Lantaran bulan Rajab niki, ndeqkan teparan aran Rajab Bute Gedog. Warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله، لهم الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan sekitar sehat walafiat, salam tanda, panjang umur, tetap iman Islam, tahu marifat. Kita rezeki halal, malik barakah. Fatihah. Alhamdulillah wa syukurillah, dalam kesempatan niki masih tiang umur pilu sampai bulan Rajab tiang perlu sami. Mudah-mudahan semakin atau semakin lueq ibadah tiang perlu sami di dalam bulan Rajab. Nape jaq kenan Rajab seno? Rajab seno bimane bute gedog. Kenan Rajab. Sehingga kami teparan aran bute gedog, bute Rajab ni. Di bute enteng. Nah, kembe ke teparan aran bulan Rajab tiang perlu sami. Manik Rasulullah, "لا يكتبون السيئات ويكتبون الحسنات," manik Allah Ta'ala. Lantaran bulan Rajab niki, ndeqkan teparan aran Rajab bute gedog. Bulan tecatet siq tiang pelungguh sami, siq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat, cuma tetulisan kebagusan doang bulan mangkin. Nah, lamun kesalahan tiang pelungguh sami, ndeq tecatet mangkin, lamun sampun asal mongaq. Wah, ndeq, iya, anak kamu, coba, kene orang memiliki. Anu atau tecatetan siq Allah Ta'ala kebagusan doang di bulan mangkin, ndeq tecatetan kesalahan tiang pelungguh sami. Ye ke Rajab niki bulan teparan aran bulan gedog. Nah, mangkin sangkaq bulan Rajab tiang pelungguh sami, وفي رجب, nah, makane bulan Rajab tiang pelungguh sami, 70, 70. Kena pahala ya. Ade pagawe serekaat mangkin, tebanding sebulan mangkin, 70 mangkin. Ini bulan sawi-wi seniman Rajab, sekeq 10. Pahala. Nah, iye manik Allah Ta'ala, كل حسنة, tiap-tiap sopoq kebagusan leq bulan seniman Rajab tiang pelungguh sami, فله عشر أمثالها, sekeq 10 lamun seniman Rajab. Nah, mangkin lamun sewah Rajab jaq, وفي رجب 70, 70 tepinaqan siq Allah Ta'ala pahala ya. Sembahyang serekaat di bulan mangkin, tebanding siq bulan seliwat-liwat, mangkin 70-an aji ya. Nah, ini ibaratnya bulan Rajab. Nah, lamun tiang pelungguh sami, di putih enten di bulan Rajab. Nah, وفي شعبان, nah, lemaq lamun wah dateng bulan Sya'ban, jaq tiang pelungguh sami. 700 درجة, serekaat tebanding 700 rekaat bulan Sya'ban. Tebanding serekaat bulan Roh, tebanding 700 serekaat begawe lamun bulan Roh, tebanding dait 700 rekaat, 700 rekaat. Mangkin serekaat 70 wajib. Bulan roah serekaat 700 saji. Wa fi Ramadana, lamun dateng bulan Ramadan, alfu rakaatin, serekaat berbanding 1000 rakaat, 1000 rakaat lamun dateng bulan Ramadan. Nah, ye leq mangkin tiang pelungguh sami, silaq ngiring betaletan julu. Aran Rajab niki tiang betaletan. Talet tambon, talet kacang, talet jagung bulan mangkin. Nah, lemaq uan saq bagus, tiwoqan dateng bulan roah, coba raboqan. Subhanallah, zikir, tasbih, disimpan malik kali naq solah, pembuaan kali solah lolo, sepuh lolo. Nah, lamun wah dateng bulan Ramadan, nah, berembe ruen buaqan, berembe ruen kacuan, berembe ruen hasil lolo balik paren tu, wah dateng bulan Ramadan. Nah, dateng bulan Lebaran, coba periksa. Man shoma Ramadana, sai-sai puase Ramadan, walam yazdad khaira, mun ndeq naraq ruen berobah, ndeq naraq ruen berumur ruen kesolahan manusie seno, fazaka maka sembahyang puase seno ndeq terimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun ndeq araq ruen perubahan. Bulan Ramadan, bulan Lebaran. Biase rang ibadah kan. Nah, tande puase seno ndeq terimaq siq Allah Ta'ala. Fadzalik lam yutaqabbal shaumuhu, ye tande puase ndeq terimaq siq Allah Ta'ala. Atau periksaan diri lemaq. Sementara peperiksaan siq dengan, berembe ibadah te kire-kire. Lamun semakin pacu penzikir, semakin pacu ibadah sunat, nah, tande puase seno teterimaq Allah Subhanahu. Nah, inilah kene bulan Rajab, bulan Syaban, bulan Roah. Araq bulan kepitu niki, kepitu niki adalah bulan surga. Bulan surga, tapi naq lantaran surga seno wonten kebukaan siq Allah Ta'ala lawang sapi, angkat lawang Rajab seno lawang surga tiang pelungguh sami. Jangkaq pemanik Rasulullah, "Man arada," sai-sai kayun, sai-sai mele, manik Rasulullah, "ar-rahah," seneng, bahagie, umat kaku, manik Nabi. Waktu maut, waktu saq mati, aran lamun sakaratil maut, mbe leq panas, mbe leq lapah, lamun sakaratil maut. Wayen panas sakaratil maut no, ye tetolengan aiq sedunie, leq belum ndeq naraq idap pasti panas kan. Ndeq naraq nyet kan. Ande siq lapah, ande mamene bekelor, maka sedunie nang kelor masih ndeq naraq idap pada besuk. Siq wayen lapah, soal penyakit dengan sakaratil maut. Innal maut, manik Nabi, lantaran sakit dengan sakaratil maut no, la asyaddu min alfi darbatin, yen tepukul siq 1000 kali pedang siq mat tepukul siq mat terantek, sakit tanda sakaratil maut. Wa qarrid bil maqarid, yen tegunting 1000 kali gunting awak kan sakit tanda sakaratil maut. Nah, nu siq sakit sakaratil maut. Sangkaq lamun kayun, yaq molah atau yaq sehat, waktu yaq meninggal atau yaq mati, wal atsy, ndeq usah mele nginem. Wal ju', malik ndeq lapah. Wal khuruj ma'al iman, musuhul bareng dait iman nyawam seno jaq. Fahtarimu, kadem hormat, kadem hormat leq selapuq bulan. Berembe tat hormat leq selapuq bulan? Bikasratis saum. Puase leq lueq. Nah, bulan saniki, sai-sai puase telu jelo bulan Rajab, semaken puase 900 taun. Kalau coba puase. Semaken puase 900 taun, telu jelo mangkin. Ie kebeli fadilah, ta. Muka de jagaq puase awal Rajab, awal Syaban, jage telu, jage dateng Ramadan. Bu, tutuqan siq lemaq Lebaran enem jelo. Nah, nu manusia seneng atau bahagia dunia akhirat. Hormat di selapuq bulan tiang pelungguh sami. Peteng puasa, tenan puasa. Puasa, kayun lalu ni kayun. Kalau kau matur. Kasih ndak kasih ndeq beturut ini, san telu jelo. Lalang-lalang. Lain sana. Lain, beturut telu jelo hari kija. Telu jelo. Lalang, oke. Lain, lalang, lain ke ni ya. Nah, niki manik Rasulullah, "Man arada," sai-sai kayun atau semele seneng, ar-rahah, seneng. Oleh waktu sakaratil maut, seneng ini lapah, seneng ini melengkenang. Wal khuruj ma'al iman, mesugul nyawa bareng dait iman manusia seneng. Nah, maka manusia seneng. Wan najata minasyaitan, serta terjaga siq Allah Taala langan setan waktu sakaratil maut. Aran setan itu sampai lalu waktu sakaratil maut. Dateng muru ninaq, dateng muru namaq, dateng muru gurut rue. Saq sedaq iman tiang pelungguh sami. Assalamualaikum, ngene. Waalaikumsalam, apa nama? Salaq, wah, saja pirang nu sesekiq neneq nu. Ngene. Telu neneq, Mas. Mula untur aku sakit telu neneq, aku milih endi tu? Ini nak, milih ruti, nimut jual ruti, milih ngenem, nimut jual mai, milih bangan, nimut jual menasi, udah muter teton. An kelah dong ime, lapak ime, pegitan ruti. Sekali kelah ime, pegitan nasi. Sekali kelah ime, pegitan ai. Boleh dalam sakaratil maut, mungkin kepanas, mungkin sakit dah. Metu tetanjak kira-kira berembe. Baru iman, terus sedaq. Nah, lamun mele waktu seno kayun, ya mele ngenem, kayun mele bekelor. Waktu seno jaq, tekel leq api nerake. Kecengor, kecanger, agan timuq, agan ba. Saq gitaq rue. Kiri andang, lueq kakenan. Kawan andang, lueq kakenan. Ai tejauq, ai setutuq meneng, kembali ku ayat sebelum enem. Ikhsya laknatullah. Yo ni kena. Oh, kamu wah telaknat siq Allah Taala. Angkaq kuat-kuat tak napalah sifat 20. Dalil mukhalafah seno. Ye intisari sifat 20. Mukhalafah zat, mukhalafah sifat, mukhalafah af'al. Lamun ie para neneq, tentu sekali lain mukhalafah atau zat Allah Taala dan zat ite baru. Zat ite baru bersungsung langan isi tulang daraq, Allah Taala ndeq bersungsung langan isi tulang daraq, maraq ruin kamu ndeq napi menu Allah Taala. Ngurung bintang menu, bisa paut teliq dien Allah Taala. Ie perbedaan mukhalafah zat Allah Subhanahu wa Taala. Mukhalafah sifat. Berlainan sifat Allah Taala dan sifat ite baru. Berbeda sifat, sifat ite, sifat berang, sifat putih, sifat ijo, sifat ite. Lamun sifat Allah Taala jaq mustahil, sifat Allah Taala sebelum bersifat maraq tiang pelungguh sami, ya bersifat berang atau bersifat berbeda sifat Allah Taala, berbintang satahu, ini. Mukhalafah af'al. Berlainan pegawean Allah Taala dait tiang pelungguh sami. Lamun tiang pelungguh sami ane tepinaq bali, tentu sekali bedoe cepang, metenembok, bedoe tambah siq nyululu, bedoe ladik siq cukup. Pegawean titip, bedoe kandik. Lamun af'al Allah Taala jaq mustahil tara bedoe kandik, bedoe tambah maraq tadi tu. Pade ya pinaq ape jaju, juaq cukup sifat Allah Taala bersifat kudrat, bersifat iradat Allah Taala. Kun manik Allah Taala, jari bale, jari terus. Fayakun merengken balik. Nah, nu siq wayun kejelapan lamun kayun Allah Taala ya pinaq apa jajuaq. Nah, ini perbedaan antara mukhalafah zat dan mukhalafah af'al, mukhalafah sifat. Lamun merengkeng-rengkeng ruan, baru sebut tetenaq di dalam suratul Mauja. Kendiq doang. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Angkaq lamun bau jalan ya mereh-mereh, nyerekang amalan kulhu. Sai-sai amalan kulhu dalam sakratul maut, nah manusia itu bebas, nah manusia boleh terjaga dari setan iblis. Baca apalah, nah, nyerek baca kulhu. Baca pertama. Nah, nu kelebihan tiang pelungguh sami saq hormat leq selapuq bulan. Jaga, tejaga siq Allah Taala langan leq setan. Laguq berbeda bikasratis siyam, laguq lueq-lueq takwa puasa, tenang jelo, puasa sejelo. Ane 50 ya, tenang bulan, puasa sejelo. Senin Kemis, Senin Kemis, lamun bau, lamun bau mana-mana Senin doang, kan atau Kemis doang. Atau mau dendeq, sampun asal buat lemah. Leq antep dengan anak kepeng sama sekolah. Lantaran siu nani berbanding 70 sama sedekah anak. Ini sedekah dengan anak itu kewajiban tiang pelungguh sami. Ini semakin bulan Rajab, makin leset anak ini kepeng sekolah. Wan nadamu ala ma salafa minal asar. Muq malik manusia seno lintang saq puasa, lintang saq tejaga siq Allah Taala, muq nyesel leq barang dosa-dosa barang saq wah gawe. Nyesel napi saq wah gawe. Ampun, ndeq kaji ampun. Muq nyesel, muq kendeq perangan, muq kendeq tulak malik. Nah, ini syarat dengan tobat. Walaupun jelo dosa, laguq lamun tobat, insya Allah tetampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq dengan ahli, dengan alim. Dini ni bau tegoda ti. Untuk binaan dengan nini satu kusol. Berembe entan kali hasil dengan ilmu. Ngone-ngone tegoda siq setan, siq nini semua, akhir mun barangin nanu. Pertama, ya, jalan sidi. Sidi ilmu. Kedua, nah, ni kan dia mati, terus sekali terjemah nani, ya. Tekere-kere setan mun mati sedine doang. Jari bin barang ini, bin mati, bin buat setan. Muan sehingga gawe dosa jari 100 manusia wan mati. Ni minu abih mati, 100 manusia beraku. Ya Allah, ya Tuhan dekaji. Wah semeni, wah keluar mati manusia, wah keluar cara unusan. Tobat ojok Allah Taala. Tunas sampun menyesal lintang gawe barang seno tetampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq paling bagus manusia walaupun dia berdosa, tunas sampun ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling selesai dia berdosa, jaq selapuq berdosa. Laguq nyata tunas sampun. Jok Allah Taala, buat puasa sejelo, buat bersedekah. Jok anak yatim serupia, dua rupia, jadi kifarat dosa saq gawe. Nah, ini kaca ini temani kasih Rasulullah. Nah, jadi ini dalam bulan Rajab ni napi kena Rajab? Rajabun tathirul badan. Lantaran bulan Rajab ni temani kasih Rasulullah paling bersih awak. Pesolah awak. Apa kena solah? Sampun saq beka abang sing pesolah, bekincu. Pesolah awak niki kendiq girang lo abot mentangi ke malam mana-mana serkaan. Lumbar sembahyang berjamaah isiq pesolah. Badan seneng kadin saq suci bang, lantaran menghadap Allah Taala gula roh lemaq kadin saq mesaq ngawaken jalanin ibadah juk Allah Subhanahu wa Taala. Ye ketemanekan. Lantaran apa kena Rajab no? Rajab no bimana rahmatillah, rezeki rahmatillah. Allah Taala ken bepice rahmat. Allah Taala ken bebeng rahmat juk tiang pelungguh sami. Ane serekaat berbanding saq lain, tekan mangkin 70 rekaat. Nah, ini rahmat Allah Taala. Syukur ya Allah Subhanahu wa Taala, lentah setebeng serekaat berbanding 70 rekaat. Sekali baca subhanallah berbanding 70 kali. Dua kali berbanding 140, dua kali baca semakin berbaca 140 kali. Nah, ini keuntungan itu yang suruh sami, itu ya serba mangkin bulan saq abal, bulan saq solah, bulan saq mulia, ya kan teparan aran bulan gedor buta di dalam bulan saq mangkin, bulan Rajab. Lantaran itu ni, lantaran walaupun jaq manusia kafir, timan jaq girang bezina manusia kafir, timan jaq girang ngerampok, timan jaq girang bebegal, bemaling, lamun wah datang bulan haram, marantan bulan Rajab jaq sekian dinaraq memaling, dinaraq dengan bezina, dinaraq dengan ngerampok, sin hormat bulan Rajab. Nah, maka tiang pelungguh sami berminta hormat, jaga puasa. Mana-mana araq telu jelo semakat puasa 900 tahun. Satu jelo, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Lebaran. Kalau Lebaran ni puasa, sangat megah lalu, mulai asal minggu jari kepeng. Nah, jari Rajabun tathirul badan. Nah, di bulan Rajab niki bersihan diri, ya. Semeton bersihan ni si BKA, si pupur, nah, kena tetap wudu, kena bersih jiwa, kena girang batal wudu, Pak. Dalam bulan semakin niki, lamun siapa tahu, bahasa, barang tara jira irman mati, maka malah kau betukaq baru. Dengan kebitiun. Datang balik ni beketuan. Aku jarang ni, Pak. Jerman mati. Kena sakit. Kena sakit. Nah, berani dia, kalau putih berhubungan, dalam berkait ni. Nah, kena sakit. Dia tahu lah, kena tanah putih bedait, tanah dengan sugi. Allah, ni, di tanah umur bapak saudara tadi, agak girang-girang. Wudu, memalik kene girang batal wudu, memalik girang-girang puasa pun girang-girang zikir. Siapa tahu dong datang merarus dia, mun di tahun bapak. Mana tengah mati. Enggak ada jauh ya mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Lantaran taun saq nyodoq irup peno anu mati. Mbe taun nyodoq irup, awak seno tesodoq isiq nyawe. Jadi nyawe babaran. Mati ngene paran laguq anu padahal wah mati bejulu. Laguq wah seno nyawe ie terpedah lalu mati. Mun saq irup nyawe jatuh ya, irup betul. Laguq mun sugul jaq, mati ya. Laguq padahal walaupun jaq betul nyawe di badan tu tetep dia an-nasu niyamun fa iza matu fantabahu. Laran tiang pelungguh sami dalam keadaan lupa tak mati. Fa iza matu fantabahu, nah lemaq lamun tao tame kubur, yarhamukallah, pelungguh tekena dalam kubur. Ya mati, kalau tetep terdiri mati. Mun tuis pelang lemaq tu. Anu mati, kalau. Zahabat angkad dunia, wah tenang, mama kake, nak kake, anu gaul dunia. Wan kata tili dulu jari irup tu dalam iya tetep kekel lewat dalam barzah. Kan dunia terbatas irup, Pak. Barzah, entah tu kiamat. Lalu kiamat ni irup selama-lama di bis. Umur tu kiamat. Nara batas lah tu. Ane belum berakhir. nerake. Ande wah tetep leq surge, tetep leq surge. Lantaran wah penghabisan tu. Lamun wah tesembelih, ape aran, kiblas no antare nerake saq dait surge tesembelih. Nah, saq tu manusie seno saq leq nerake tetep kekel leq nerake, saq tetep leq surge tetep leq nerake lamun wah tesembelih. Bembeq seno ini selaq nerake. Lantaran kembe? Lantaran bembeq seno ie gambar mati. Angkaq lamun teberi piring bembeq jaq, siap bayar lalu gambar mati aran. Siap bayar. Lantaran itu gambar mati. Iya sendiri ternyata melawan. Wah, iya tegambar Allah Taala mati. Baru bembeq dulu. Nah, lamun peripi jaran, insyaallah. Ndeq baru mati, beda baru. Lamun saq beda, harapan apa tu? Umar, sekadung sedikit. Umar satu. Nah, ini tegambar mati, alam tapi peripi bembeq jaq. Anti gambar. Aku lagi tenang dengan mati. Boleh inaq, boleh. Aoq, boleh. Anti gambar. Cak sadar lah. Barang tentu anak. Tenaq bapak ni sina. Aku ni mati ni. Tenaq aku ni. Nah, aku ni mau aku ni. Cepat juta. Cepat ngaji, sembahyang. Setahun umur begini. Umur tenaq manusia. Makanya ada orang mengatakan, setahun yang tahu kurang, setahun begini. Lalu oleh barak bapak oleh kelina takut, lalu juga sampai anu sampai anak, angkat sampai anak saking mati. Makanya oleh kita orang, wah, orang perjanjian di tina. Sepasnya. Nah, no, ye tentang apa? Salah tahu mati. Nah, kalau kau beri bembeq jaq. Siap-siap, Pak. Pacu-pacu. Nggak nambah pembelian, kok. Roh, tentu tidak lalu, Pak. Jadi nanti baik-baik. Roh, tapi dulu. Masa koyan tegorok. Iya. Kadang-kadang ini tinggi si motor. Musafah pada kepitikan. Memang kamu tegorok, yang halal. Teparan hayat marbuk, boleh teparan. Kalau kamu kepitikan sama mati, itu musafah tegorok, kan haram hukum, kan. Bangkit. Terkecuali orang lepas dulu nanti. Engka kepiting. Nah, lamun wah seger atau lamun wah sehat, yang terhadap kepiting keliaran hayat mustaqirah. Mulai irup terus tetep aja kanggo anu, gorokan. Lamun irup kedua sama mati di benua tegini, itu serpekan haram hukum, bangkit hukum. Begitu seperempat lalu, merasa sama di pokok, kan. Kalau bangkit dia urusan. Nah, ini penigoro tempat sehat. Cuma anu. Lamun kata gini, si motor serpet, mau kata anu, kalau bangkit dan urusan. Alah. Sehat, anu, tergoro, kan. Nah, nurun kelebihan leq bulan Rajab atau bulan semakin niki. روي عليه الصلاة والسلام. Ni sopoq riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "التكبيرة الأولى يدركها المؤمن مع الإمام خير له من ألف حجة وعمرة." Nah, lamun tiang pelungguh sami bareng atau berjamaah, bulan Rajab, bareng takbir diterima. Mbe kenen bareng, demen tutuq bar imam, yuni kene usalli fardhu zuhur. Allah, iaran bareng menurut berjamaah, berjamaah. Kabaran makmum muafik, saq bareng dait imam. Nah, entan saq bareng leq dalem bulan semangkinan niki, ya berjamaah tiang pelungguh sami khairun lahu, bagusan saq enon dengan saq berjamaah bareng dait imam eno, min بألف حجة وعمرة, dengan saq haji siu kali, laguq umrah siu kali, dait dengan saq bareng dait imam berjamaah seno, beleqan pahale saq no dait dengan saq haji siu kali dait umrah. Maka lamun tiang ngiring berjamaah, tiang ngiring sami, sampunang ngeraos lamun saq takbir. Ni tiang pelungguh sami berjamaah, itu anu kalau anu, ngeraos julu. Bukan tintutu, waladdallin, masih ngeraos dengan takbir. Bukan kita sembahyang sama berjamaah. Nah, jari saq teparan aran bareng, demen tutu bareng imam, tiang pelungguh sami ngangkat usalli fardhu subuh. Allah. Tutu bareng imam, tiang pelungguh sami mulai. Sampunang bareng. Saq demen pesali imam, milun pesali. Diganggu manike, saq aran bareng menurut hukum dengan berjamaah, kadin tutu bareng imam, iyo deh. Usalli fardhu subuh. Nah, berembe kebeli fadilah dalam bulan semangkin niki. Aran wayan ama haji siu kali, umrah siu kali, tebanding dait dengan saq bareng dait imam no, peleqan pahale no dait haji siu kali, umrah siu kali di dalam bulan semangkin niki. Engka serepet ka. Lain masbuk. Dengan rakaat soal lima atau tebilin kena masbuk. Ni dengan muafik saq bareng dait imam. Karena kelampan tiang pelungguh sami mun jari makmum, araq aran makmum muafik, araq aran makmum masbuk. Mbe teparan aran makmum masbuk, rakaat soal lima atau tebilin, pokok serakaat tengah. Iya, keteparan aran masbuk, anu tebilin, si rakaat. Iya, keteparan aran masbuk. Lamun muafik dengan bareng leq mulai di dalam takbir ihram, jaken tu, tutu lain pahale timbang berjamaah dengan masbuk dan dengan muafik, dengan bareng masuk dengan baru dan dengan muria. Nggih. Iya aran makmum masbuk. Angkaq due kelakuan tiang pelungguh sami jari makmum. Muafik dait masbuk. Ape kenen masbuk? Wah tebilin isi rakaat saq wali, wah mauq serakaat dengan, iya aran dengan masbuk. Nah, iya kan lain pahale ni dengan masbuk kenu. Nah, laguq dengan masbuk kenu, kendeq antih ya. Kalau kadang-kadang masbuk mantih, kesaq mauq berakaat dengan lum tipaq. Atau kadang-kadang, oh, nanti do ingas tahiyat. Nambi je taon, terotok ka. Usalli fardhu subuh, ane rakaat pertame taon. Atau kan bace tahiyat. Terotok, Allahu Akbar. Kendeq bace ape-ape, terotok rujuk tahiyat. Mulaun ane mauq due rakaat, ite saq masbuk ini, apakah wajib kite bace tahiyat? Ndeq kanggo. Lantaran ni rakaat tahiyat seno, iya, tahiyat tabeq unin teparan tahiyat nenurut. Iya, nah, laun biase pade maraq sembahyang masbuk, kan rakaat laun kadang-kadang ngomong rakaat dengan. Iya, lem dateng. Turut bace due rakaat, laun due rakaat baun die, empat sembahyang due rakaat, empat sembahyang empat rakaat, empat rakaat baun die, ite kan bace due rakaat, bace tahiyat. Au, laun kadang-kadang ini telu rakaat, pirang temu, berapa tolongan, mun ndeq bau tahiyat. Laun ni tanggung imam, tanggung si makmum. Lamun ndeq mauq, bace tahiyat, bace tahiyat makmum tanggung jawab. Die kan dengan qari mele jari makmum, jari imam. Lamun sekali wali doang, pindah imam, die kan rukun salat, mungkin celegih doang jari imam. Senden malik niki, Cak. Malik enten masbuk, due niki. Nah. Malik enten. Ande aran masbuk, malik aran nu, dosa. Baru malik. Di kamu terbalik, die tetep masbuk. Malik aran nu, dosa sembahyang. Lamun harus rakaat due pejulu di demino. Tepeng mun due rakaat ni, mu malik imam mu due rakaat. Mutu tak betelah mak. Nane malik ndeq sah di kamu nurut tenuja. Mimpi lain nanti pelai jalo ni. Yang malik yang jadi sah. Lain masbuk dengan tebilin dalam rakaat sewali liwat. Mungkin ya tahan terotok ke doang. Rumah takbir, kendiq baca apa-apa dulu, kendiq baca kabirang, kendiq terotok. Mungkin ya tahan. Nah, lamun masbuk, tiang pelungguh sami. Allahu Akbar, masalah. Nah, baruq baca Allahu Akbar, baca Bismillahirrahmanirrahim. Muruku imam masalah. Apakah kanggo turut imam ruku atau berhenti? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Allahu Akbar, ini imam. Kanggo telepas Fatihah atau berhenti? Ndeq kanggo lepas Fatihah. Wajib adeq tutuqan Fatihah oleh kanggo turut imam. Wajib tutuqan Fatihah oleh kanggo turut imam. Ya kembeqan lantaran ya aran dengan ndeq bakti. Ingkar imam aran. Lamun wah, taoq imam, wah ayat, wah apa taoq. Kendiq baca kabirang, kendiq baca auzubillah. Allahu Akbar, bismillah. Baca bismillah terus Fatihah. Iya, oleh ruku imam, ndeqman tutuq Fatihah masalah. Nah, lamun wah baca barang sunah, baca auzubillah kena, atau baca kabirang kena, muruku imam, lepas Fatihah, turut imam bau lagu Fatihah, dia ndeqman tutuq, timaq ndeqman tutuq, imam tanggung jawab. Nah, terakhir ni, batin titil imam. Pikiran batin, dia sembahyang, langsung baca Fatihah terus, walaupun dia ayat imam, lepas Fatihah, ruku imam, lepas Fatihah, turut kanggo nujak, lamun wah repot siq barang sunat. Lamun wah repot siq barang sunat, kabirang atau apa nanti, muruku imam, tedende insyaallah taala ndeq kanggo turut ruku, lantaran repot ndeq bakti ini. Nah, kadang-kadang. Ketika kalau menurut doa, dia mana baca bersolat, lalu keluar dia terbaca dulu. Lalu dia buta baca kabirang, dia ruku imam. Turut imam ruku. Dia sah sembahyang imam. Ngerasain tambah bareng takbir niki kan. Lalu sejelap ni imam, di emat tuah. Ruku imam ni. Di emat wajib terus Al-Fatihah. Ni tanggung jawab imam semua. Innama ju'ilal imam liyu'tamma, bukan bahasa Imam Hambali. Ndeq wajib baca Fatihah, endah ngendoq, wa iza qara'na fattabi', endah ngendoq, turut imam bahasa ni. Barang niki, kita baca Fatihah, biasa kita baca Fatihah, lalu dia mandu ke Fatihah, ni wah ruku. Dia mandu tu, dia mandu Montor. Fatihah tu, sami Allah. Fatihah. Nah, Fatihah. Ndeq kanggo lamun ujah. Lamun beder-beder doang sembahyang datu manina. Besaran tak turut dan parakan. Abdallah bin Farakan, dia teturut dan kerari jadi sembahyang. Di dalam tutup. Bos-bos doang. Kadang timaq ninah semua tetep. Atau petunjuk semua ulama, araq tumaninah, araq sembahyang. Iya kan rukun sembahyang semua, menurut ite saq bodo, iya 13. Lamun dengan saq tao bekitab, iya das 17. Iya saq 19, rukun sembahyang lantaran nantun tumaninah. Araq tumaninah, araq sembahyang, ndeq araq tumaninah, ndeq araq sembahyang. Sembahyang. Lantaran kembe, lantaran sebagian ulama bebase kene tumaninah senu jari rukun sembahyang. Iya kan ndeq sah lamun ndeq araq tumaninah. Kan betumaninah. Tersembahyang, iya kan 17. Ulama bebase 19. Siq tumaninah. Nah. Iya kan betumaninah tersembahyang. Kan beder-beder lalo. Malik ketini inget ojok Allah Taala, iya kan tumaninah nu pada inget ojok Allah Taala. Lantaran kembe, aqrabu ilal khusyuk, lamun araq tumaninah, nah, iya hampir atau iya ulit ini kata khusyuk. Khusyuk, dia sembahyang anu. Ini tendang bacaan, ini tapik bacaan, ini tapik ruku. Mukmin ya mau. Kepahalan haji umrah lamun baca Fatihah di dalam tumaninah. Baca azim, azim, azim doang di dalam tumaninah. Nah, kan itu tumaninah, iya oleh pada pahala dengan sedekah emas sekintal lamun baca, lamun tapik teruku, terbaca. Apa pembacaan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi? Nah, ini berpahala bersedekah setimbang emas. Baca apa tu? Taurat, Injil, Zabur, kebeli pahala. Kebeli pahala lamun baca subhana rabbiyal azimi telu kali. Leq solah tam ruku, leq solah tam sujud, semakin bersedekah setimbang emas. Kebeli pahala juk dengan sabilillah. Angkat ruku seno, lamun nine ruku kade rapetan kelelek entan. Sujud pasti kerapetan tiang leq empung, angkat rendah lalu makruh. Hukum mah. Rapetan kelelek kan, mu rapetan tiang leq empung lamun sembahyang nine. Lamun dengan mame, kaden atas alin empung, atas alin tiang, kendiq perapetan merentan dengan nine. Kaden atas alin tiang ni. Lantaran ni tan batian jarang. Nah, lamun sembahyang dan nine, maraq tiang bawi. Kaden muka paham untuk tiang ni. Kaden saq kembe fadilat kelebihan dengan saq teparan aran ruku sujud. Malaikat sujud dua kali. Allahu Akbar. Apa kan tergambar di dalam sujud dua kali sekali, sekali besok. Lantaran mereka kewajiban dua kali yang gambaran tam satu es kubur mulai. Dia termatus uam sama mati, pertama mati. Malaikat tuis, tuis, leq nafkhatul ba'ts, tiupan angin sekali, leq kadue tuis, selapuq leq kubur. Nah, ie tegambar, ie kan sujud due kali. Ie kegambar akhirat, seno leq sembahyang. Mun terus nganjeng, lintang saq nganjeng eno kadang pada sandingin, ingetan dingin, tan ie tame nganjeng tu leq padang mahsyar lemaq. Ndeq naraq temu bau, ndeq naraq temu betili lemaq tu leq padang mahsyar, ie kan suruq nganjeng. Leq sembahyang. Bukan bae kan suruq tepeng tame nganjeng eno, kadang lemaq jadi tolang leq akhirat saq alus, saq lembut leq dalem. Nah, nganjeng nike tepeng-tepeng, te nganjeng. Angkaq Sayyidina Ali lamun sembahyang, lamun sembahyang Sayyidina Ali jangke nyontoq bedu. Sesuai tepeng, te nganjeng. Ndeq naraq mirik-mirik kan. Mun tiang pelungguh sami bongkok, kalau kepala khusyuk. Tepeng, te nganjeng. Ah, maksudnya, tawajuhan, ane tesembahyang magrib, masalah. Lamun sembahyang subuh, tiba latifatul qalbi tu waktu subuh. Ya kan, terorasi. Bismillah. Kadang sepedah ngerasa hati. Mun zohor ti latifatur roh, kadang mesar sekecil. Asar ti atas susu kiri tak waktu asar. Li latifatul sir. Magrib li atas susu kawan, tepat latifatul khafi. Subuh ti li tengah-tengah dade kadang-kadang. Paham tak hadapi ya. Tawajuh tu. Kadi sai ini berasa khusyuk, berasa regen li dalam sembahyang, ketejam. Dia kan zohor, asar, magrib, isya, subuh. Waktu Jumat. Ti li latifatun nafsi. Kadang wilayah Nabi Allah anu, kadang menoa. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, anu si kegene, mana agama tapi itu, Pak. Araq kadang penan lah dengan nundukkan. Apa dengan masuk lain? Nah, nu kelebihan lamun tiang pelungguh sami leq dalem bulan semakinan niki. Tiang kebeleq fadilatan siwayang berajian bulan Bulan Rajab. Iye, kan teparan Rajab sudah bulan gedor, bute ndeq putih enten. Mulailah fadilah. Di bulan-bulan Saudi nu sekian 10. Nah, wan saq beratan bulan Rajab, lantaran wah tetamu dalem surga bulan Rajab. Wah tatu, wah taoq di Rajab seno. Bulan kepitu, wah. Ini Rajab seno. Iye kan terunjuk siq Allah Taala fadilat di dalem bulan Rajab. Kena berunjuk pahala, kena kelebihan bulan-bulan saq lain, tu di Rajab tu terunjuk. Ite taq ngada-ngada di bulan Rajab. Wan saq dateng Syaban malik, terunjuk fadilat jangke 700 dalem bulan Rajab. Dalem bulan Syaban, bulan Roh, terunjuk 700. Bulan puase terunjuk jangke 1000 kalau pahala serekaat dalem sembahyang bulan puase. Dalem bulan puase jangke perlu sami keraris, ya. Borong pahala. Berembe penyembahyang jemaah laki lamun galo, mun asar, mun wong kan muslim, mun teko aku doa kan. Berarti di bupah. Berubah. Wah, batur terangan mun bulan puase sembahyang asar-asar. Engkan tegel jejengku, wah. Bukan batur naik yang terus. Ya, bukan terus, maka aku, yulin bagus deke, gitu. Ya Allah. Macem-macem cara manusie. Engkah saq mule deq penyembayangan, wah, bih. Segale ape makanan, wah, bih dalem waktu puase. Ndar ape-ape masih, ndaq kering panas doang tiang, nah, tu saat yang mabun. Apike antar bace Petihe, apike antar bedoe, betul tenuna ojok Allah Taala kan sangat panas nu, ape jaq tenu tebeng doang siq Allah Taala. Kesep panas tiang ten. Dateng nerake, inget, panas tiang, dateng nerake. Lantaran panas tiang, sudah panas nerake. Lalu itu muncul, wah, panas tiang, wah. Wah, saru, apa jadi, wah. Wah, teng manuk, wah, pareng gunung karingas. Dengan tinduk, wah, pareng gendengan. Wah, pareng gendeng gunung. Wah, anak gendeng gajah. Astagfirullah. Nah, iye kenan at-takbiratul ula. Lamun takbir bubareng ndeq timaq, yudrikuhal mu'min. Mauq bareng dengan mukmin seno, ma'al imam, beserta dait imam, khairun lahu min alfi hajjatin wa umrah. Pade kebeleq pahale maraq dengan haji 1000 kali dait umrah lamun bareng dait imam. Dosa tebih semoleh siq Allah Taala. Lamun bareng takbir. Maka ie apik-apik kene ngeraos lamun tie sembahyang. Lamun tak tao takbir. Lamun ni jage, ie tutup Petihe masih ndeqman takbir. Masih raosan, telekuman. Entar bebeda masih mejah, berembe bae tetep mejah. Cucu ni, cucu ni tu, cucu, cucu ni tu mulia. Coba kayak coba jaga doa, coba jaga kelakuan sembahyang, di dalam sembahyang. Mutu sembahyang, ie nganjeng, coba siepan angen nah. Mu bace, "Inni wajjahtu," jangke tutup, "wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Serah diri ojok Allah Taala. Nah, kembeq perlu serah diri, lantaran tiang pelungguh sami ndeq araq kemampuan. Lamun ndeq tedeking, tiang pelungguh sami sembahyang. Timaq ada bace Petihe, lamun ndeq teperintah atau tepimpin siq Allah Taala, kekuasaan Allah Taala, ndeq tao bace Petihe, tiang perlu maaf. Nah, ie ket, "A'udzubillahi minasyaitan." Tunas perlindungan, ya Tuhan, tekaji. Kadin saq bantu, tadi sembahyang. Bareng-bareng mite sembahyang, mite bantu rauh ruku. Lantaran tiang pelungguh sami, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wah tiang pelungguh sami beserta dengan Allah Taala dalam nganjeng, dalam ruku, dalam tidak, tetap beserta dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ia gending ganggu tiang pelungguh sami ingat selain Allah, melainkan Allah Taala di dalam sembahyang dengan itu pada beserta dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ia teparan muraqabah ma'iyah pun teparan di dalam mereka. Tetap beserta dengan Allah Taala, tetap terjaga si Allah Subhanahu wa Taala. Muraqabah sedoyo bareng berapetan dengan Allah Taala. Berembe kerapetan, berapet Allah, dengan Allah Taala ndeq bekintur berenggan, ndeq pada bejauh, bejauhan. Dan kita berapet, tetap terempangan terjaga Allah Taala semua. Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lu araq niki berase niki ini. Ilmu anan julu, baru dateng rase. Lamun tuh berase, nah baru tekawal terjaga si Allah Subhanahu wa Taala idap. Nah, iya kan muraqabah ma'iyah pun teparan. Tuh, tuh terimaan si Rasulullah. Tuh, leq Mesir tuh terimaan teparan muraqabah ma'iyah. Lantaran laeq Rasulullah, kan tekejer di Suraka. Araq Rasulullah yang temati. Lantaran kembe, lantaran siran agama. Munin Abu Jahal, Abu Lahab. Lamun adeq Muhammad tie, ya lampaq atau siran Musa, ya kanca ite. Ya sembah neneq kan. Muni doang lain ite kanca 360. Kalau neneq saya kanca sembah lamun Nabi Muhammad tu. Berencana Abu Jahal, Abu Lahab. Daratun Nadwah aran to kantor untuk musyawarah. Ah, Muhammad, Muhammad mati ya dulu. Dia minum lengkap musyawarahan. Tengah malam ke menah mai pada metutup tamu mati. Dinas. Lapuran. Araq leq julun gedeng, araq leq julun gedeng, araq leq muri, araq kiri kawan leq tejaga Rasulullah, nanti, nanti, tedang, mungkin hanya tegacuk, temati. Kemudian minum tengah malam, wayan sama, penedaman, wayan sangkos. Iyo, leq subul Rasulullah pun tele-tele. Opi tedang manusia kafir. Ya, mun temakan kelepek si Rasulullah. Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mudi naraq to nasi. Nah, iya, tep-tep dengan sama tinu, iya, kesunatan baca. Sekeq nu berbanding pire karung kuotane. Sangkulan, minha khalaqnakum sejeput, 10 karung itu, sekeq, kebeli pahala. Wa fiha nu'idukum, gagamu asal tanah, wa minha nukhrijukum, malik ketulah, pucuk tanah. Isin tompot si Rasulullah. Mungkis pendeta mendengar pun, nar pengase-ngase ya. Angkaq bonci serep, kalau ulama tuh kaca mobil serep. Mungkis ya. Udah menoh wayah setengah malam, mun boyaq-boyaq Nabi Muhammad aneh. Tedang menoh Nabi Muhammad tu mesti kafir. Menoh galang tu baru gambaran dengan tinduk tenado orang si Rasulullah. Mesari solat. Tedang Muhammad aneh. Demin datang tu di luar pak cari nyeret, rek ketebrek, jauh kapuk rumah. Telotoh lebih mati. Mati ya Muhammad sendiri. Maka ada kita ada yang menang. Itu kapuk kono namun. Pada telotoh Nabi Muhammad. Astagfirullah. Ini ada berdogo si Muhammad sendiri. Ini bila ia nani. Kemudian Muhammad dia pun pintu ni. Dia tanya diri yang menurut apa di diri. Kemudian garuk ti kendingan. Yo ti makan kemudian garuk. Terus lapor pun tanya menurut kulit dan dia garuk kendingan. Ulu Muhammad bagi dia ni. Sering kena. Yo ni nganjeng Abu Jahal. Aneh, sai mati, sai kuasa mati Muhammad, tapi satu suntur. Aku di Surakat. Aku sanggup pun. Mu jaro anak saq aran Surakah ti. Sekali ento bejawab sepuluh lain aran Mahmud aran jaran. Hebat jaran seno putih. Nabi Muhammad ndeq mele uah sugul leq gedengan to Gua Sur lain. Aran Gua Sur seno anu batu doang, anu gunung batu tu. Ndeq mele uah dateng leq Gua Sur seno, terus tame Rasulullah tu. Leq Gua Sur, potongan maq cewek wantanan anu tu ndeq betoang ben. Maka ngalaq ente tame tu. Maka ndeq bani ndeq beselane, ngaran dengan olo itu. Lamun ngenggok, lamun beselane kita tame. Bukan dengan olo itu. Namun tu dalem nu tu aran Jabal Kupiah tu. Potongan kecopok. Nah, ie ketinggalan Rasulullah waktu saq melinggih tu buni leq Gua Sur eno. Melandes-tendes leq batu seno, jaken, anu, maq potongan kecopok atau pok ini. Pas, agak sai sendiri baru kecopok, tu teno tetuju. Araq ada jemaah lewat timur, suruh tame leq Jabal Kupiah. Ento lain teno tetot. Para di Jabal Kupiah, lempeng kan sedung. Wah, motor teduan di taun. Ini. Selain oke. Oleh seduan jemput tu deken. Ya, wah, aku deken, deken mundur duluan. Ya, wah, kau teteliru batu nu terutama anu, batu sambi, batu atas lengkau kau sedung. Ini tak ada ngalas sih kan, anu kan. Anu, para jayu dia. Ada di tuan lain, untuk ketua dengar ada tahu. Ye ketinggalan melinggih Rasulullah. Waktu ditiring siq Sayyidina Abu Bakar. Ndeq mele uah sanggup Surakah taek terus cukan Gua Sur. Ndeq mele uah dateng ojok Gua Sur, mase lah juga ti Muhammad ni. Lamun ati leq dateng tentu sekali beteloqan, belah teloq dare. Malik side baling tebelin cancing ini. Tulak Surakah. Udah mengkaq telu jelo Nabi tite Nabi Muhammad, suah bebuni leq Gunung Sur, ie ulin sugul leq Nabi Muhammad. Tetiring siq Sayyidina Abu Bakar. Demen sugul dateng Surakah. Nah, jaq kono boh dulu bakal Muhammad, mate meni jauh. Jelap tati, kan. Jelap tati Surakah. Musa Sayyidina Abu Bakar bokor, bokor nangis. Ie ulin dateng malaikat Jibril, beah Rasulullah teparan beah muraqabah ma'iyah, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Kene takut, kene susah, Nabi kaku Nabi Muhammad, Allah Ta'ala saq bareng leq ite. Allah Ta'ala kecen bareng. Ie ulin bagus pekayunan, ie ulin rege perasaan Sayyidina Abu Bakar waktu wah takut. Laguq dateng malik Allah, "La takhaf," kene takut, "wa la tahzan," malik kene susah. "Innallaha ma'ana," kesejatian Allah Ta'ala sedu bareng leq ite, ie ulin bagus pekayunan Nabi tite Nabi Muhammad. Nah, tu tante beah muraqabah ma'iyah Rasulullah. Lain ndeq lamun tekarang-karang Quran. Tu tante beah muraqabah ma'iyah pun tebarang. Saq tetep beserte dait Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun mbe jatang pasti beserte dait Allah Ta'ala. Ane name mesaq pasti kance due. Ane name kance due pasti kance telu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen doang dateng tu Surakah, ane Surakah jelap. Baruq lah joaq ta. Nabi tite Nabi Muhammad, umen doang entan Surakah, mungkin tu pentun, maling tu petulak ka. Tao nangka tendo. Muter belat tatung jaran. Ya, ane menu Surakah. Aroq meni Nabi Muhammad, petulak ka ane. Ya, endo julu permintaan ada itu je. Munah ditungguin menu begitu bae. Laguq nur kehilim Rasulullah. Aneh Surakah, aneh malik Allah Ta'ala. Lah, petoe sampai Muhammad tadi. Ndeq tao toe. Belum ndeqman tame Islam, ucap dua kalimat syahadat jaq ndeq tao toe. Lah, pire oneq kadu gampang sebenarne modok. Aneh petoe sampai ndeq kanggo, Ustaz. Kecuali lu ucap dua kalimat syahadat jaq, baru matoe. Aneh, berembe sanggup mate ndeq. Ie unin sanggup surat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ie unin tuwis jamaq-jamaq, dengan tekembe-kembe. Nah, nur bantuan do kalimat syahadat. Leq dunie dateng akhirat pun tebantu siq kalimat syahadat. Ane Surakah tebelet leq baun batu, baun gunung. Mudah kaman luar dino tem terak siq Rasulullah. Cuma bacaan diri Islam doang. Kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Betul jamaq-jamaq. Ane rumah tangga kaum Islam, oh, Surakah, teduq-teduq tak boleh. Ah, oh, Surakah. Utai jaran malik. Sejalan-jalan Surakah bekuis. Asyhadu an la ilaha illallah. Ni agama sebenar. Ni agama Nabi Muhammad tetutulan Nabi akhir zaman. Nani Nabi Muhammad sendiri paut tetutulan Nabi akhir zaman. Yang jauh Surakah tiup Abu Lahab. Abu Jahal. Ni tesuruh mate Muhammad ni, terutama kaum Islam. Ni pun sering beli penyusah tadi. Udah Abu Jahal. Sang suruh tama kaum Islam, berembe tak telawan ni. Susah malik Abu Jahal. Minta tu dalil ya. Lantaran kami bantuan Allah Subhanahu wa Taala leq Nabi, Nabi Muhammad. Nah, betul, betul, betul. Ya, betul, ya.